Esuguku yesire koba, esuguku yesire koba, esuguku yesire koba, esuguku. Ayayayayayaya. Ekerisimasa. Echabo. Ekerimasas. Echabo. Kiao ne kiao. Echaye. Kiao ne kiao. Ekeyero. Nakebega ekeigo. Mose. Nakebaga chang'a. Wawa wawa. Nakabaga kangara. Ayayayaya. Nakabaga musa. Antivirus. Mose tochiko ina. Nakatiga obokuma. Esuguku. Namba bichote. Aye Merry Christmas. Gesare. Gesare gaki Merry Christmas rende esuguku aye Gesare eh nchungu gaki rende esuguku neba togosaina egere eche aa inteti koboko ntagete eyagi gaki Merry Christmas. Nkohagia omonto buna aye ne rishetani rinde nomanyete Yagi aye Merry Christmas Merry Christmas inki tagontoma nere esuguku gaki Gesare bwakire? Bwakire buya bochaberi. Bono. Omanyete nkwangosa naende tindi koigwa nakora lakini rende mbuya mono ase ogontarera rituko buna eri ria 25. Gaki rero ne birthday ya Yeso. Nabo na naki natigeire, torochi natigeire iga abwo lakini ore omorianani. Kora iga. Otore ko naye Yeso aigoro ume Eye yago. nentuko, baba bono mambia mono gocha komana, inacha koboria naki, ero nki, inki orosetie abwo, mipango ki obwate? Mpangete ebinto ebinge gocha nokore. Inki, buna ki? Nochaka nokore. Buna ki? Ebinto otagete korosia na ebinge. Kwana obote orang'aka ke. Otagete korosia chapati, ende na amandasi aro naro ngochakera. Eeh, manye korosia inki ogondigereria igo? Genderera genderera kobara. Enyama nataka kobeka riko, enya koiyia, toriere chichabati. Naki naende? Eh bono. Enyama okogora chikiro gose enusu gose inki gose na embori mokogora. Ekiro, ekiro, ekero obogeni nabo aragotarere, osinye no ogore equarter na eyagaye bweka. Enusu kwanza nabo ngokora inche bweka. Gaki bono obokene gesare, Eeh. Rioki ndiyo ndirachaka gosoka. Bono mapema. Ah. Bono gaki tochi tochake bo ah. Bono inki ogokwanera mapema kogosieka? Bono mapema gaki Abwo tari bong'iti? Gochaberi bono tingotebeti nkorosi ngota genda nonya naye mwago omino orarosi karaigure ende aye inki kwarosire? Inche bobe okobori, inche nabwate saa kumi, abanto bare saa kanda amandasi, inche ne chichabati gochia. Igo bono togontebia ng'a nte tayasi agakanda amandasi okoba gose orataiyo iga gose inki otagete gontebia? Yaya, natete gogotebia gose kwambori inki kere aria, baba, inche goko na nare gokofirisa inche buna ase eng'encho gose kwambori inki kero. Lakini agoteba ng'a agakanda amandasi, inche nkarosia chichabati saa kumi na moja, goika saa kumi na mbili igoro igoro, etwagete na echae. Bono iga, enyama egotogota, nagorete embori heee, egotogota kwansa chinko, anto bare ase agati chinko tiga ngotee amatuko yare amanene amanene. Chibesa ne chiane chiane mogomocha chiekio ah, tiga aywo Lakini ah ah, morogakinini. Nabetwe emesimari, baria bagoteba, Nyasae nigo tindi morogi. Ingotebia baro- Mama buna okonya komena barogi, akamo. barogi mbakoba babariri. Aye nomorogi. Yaya mokomacha otori aborogi, barogi mbabe abariri gaki. Eh, abakoba Yang'ora, abamwamu. nki? Eh. Natakomanya gose ngocha kwa nkoiyeka kwarenge enyama. Enyama nkoiyeka ande, lakini tari bono iga. Basa- Saii tari bono iga, nkoiyeka ande aye. Baba, Timbwati haraka, amang'ana Inche pole pole. kere gento Omanyete kere aye ekero gento. gwachaka korosia, ekero kwarosia Christmas korwa mambia, kwarosirie amandasi, chichabati, na embori, okoria rero 25, orie okore. 26 obe igo, 27 obe igo, 28 obe igo, 29 obe igo, ka 31 gaki okonyora inche, tiga bono inche ndosie baadaye eh, orore buna bikobera mpaka mpaka Yaya, 29. tiga ngotebi gesa nere tobwati besa, inche mbwate chibesa, tiga ngotebi ndose Chibesa mogocha, netu, tiga chibesa ngotebi, netu. noche ndo eria ya Chibesa 20, no- netu. noche ndo eria ya 20 litres, Ah, na inche aro inche amasi mongo mocha. nagora, no inche bweka ande lakini nagora amasi four, nagora nabere ye chichabati, igo amasi nagora sita. Aye ogokwana abere chichabati, inche ngoteba amasi sita ye chichabati, ndose tayari are iga aria, alafu, Nire korwa ya ase mungu riomena. mocha, nomanya konya onkoreire. Aye genda, karia aye endagera, ngokora ore pi, otigare otabwati kende okori goika ase tariki Oitari 27. inche. Oitari aye. Oitari inche. Ah, lakini bono, ntagete ng'a esabusi toroche gaki nonya bono nagundire, Eh. ng'ende ekanisa. Ntwatake omanyete ntwatakeire ekanisa Nogenda rero. kanisa nchara. Bono gaki tiga nakoboria gose nkoenda ekanisa tokore noel korwa ororo, manye gocha ng'etere mwago, ndarikeri kwarosia tomanye koirana gocha amanye gocha korosia. Obe obe emeeting nero tobwate gochakera saa chinsa iga ngotwakera barenge esimi, nabo otanyore by the way, eh omonyekano oro ba abanto baria basikire ebinyoro buna inche iga, baria totenenerete ebiombe biria ebike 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 iga, Emeeting tokoenda eye ng'ai yarwa all of a sudden tata gocha beka. Yaya batotebeti na rero, ngotwakera bare esimi chinsa iga, togende emeeting Goika eywo. goika. Bono nabo otanyore. Kende mokomocha gose enyama. Ke. Naki ngo- Eh. Gaiga, tiga naenda iga, tiga karaisibi roria ekanisa, lakini lakini mm, Abaro iga kwang'ainire lakini rende Mungu mocha tiga okong'aina aye. Ika buya. Ah, sawa aye. Ah, kera gegocha riria kware komonya nonya na omonyo, nonya na ekebiriti ngochaka gotera riko timbwati, orandorere amabera, ah owa. Esuguku yabeire, esuguku yabeire, esuguku yabeire, esuguku yabeire, eninche ntige ebinto, esuguku. Nagokwanire iga, aya nchire okuna banto koboko. Etore ne Christmas. Nabo ore oumere Merry Christmas. endagera ande onsi. Eh. Igo tokonya gokwania banto ofio. Eh. Nabo orare gochi batagwate igo karibu tokonya goesaba. Igo mbuya more iga. Mbuya tore baba. Mbuya more kabisa. Nabo tore. Ah, ah, tindi gokuna monto koboko. Eh. Mbuya more kabisa. Mbuya tore omwana ominto. Engotara iga ekenyoro ekegima iga, Eh. nkoa abanto amakwani. Eh. Omanyete omo MC obakwanire. Otokwaniri? Eh. Naende nomwaka oyo goika abarentere esuguku yaino. Baigete kobiro. Ekerisimasi. Ruta embate na. Ase antivirus nonyorete omwaka oyo oera, Eh. omwesimi omwe emusie Eh. naete kera omonto amasie abere By the way. eh, na amafuta. Lakini omwaka Amenta atato, oyo tata, tiga amenta atato. esuguku eye naria agochi gokora ebinto bakamokumia. Atato. Ee, Amasie atato. tari amasie atato. Ase eng'encho uchumi yakong'ire kidogo, omoe omosie nkorware echumbi chikiro ibere kera enyomba. Echumbi tata ng'ai okoria Bochaberi echumbi. bono, bochaberi mpaka Ng'ai okoria- nchasike bono. Aye kara tiga ogoteba bosa ng'ai echumbi chikiro ibere nki okore. Lakini Echumbi. echumbi, igo Echumbi ng'ai obera kire. Tata otang'ore esukari chumbi chikiro Abwo ibere. tatari obong'aini Ah, lakini Echumbi chikiro ibere. naki gwakwana? Echumbi chikiro ibere nki okore. Bono otang'onye na esukari tata. Eh, eh, inche na ujumbe nareta. Aye neche chokogamba Inche na ujumbe nareta korwa ase omwesimi omwesimiwa. Lakini obosie bwa amandasi barobwo. Eh, bosie mbogotoka mwaka oyo. Kaigwa ngochia. Ngwete kera omonto, mangosoa ng'ee kera omonto ojumbe ng'a echumbi chikiro ibere ngocha Aye, ere. oyio ogotebirie echumbi chikiro ibere genda omanyete totonyorete. Obosi- Echumbi ng'ai okoira obosi chikiro ibere? bobuche. Obosi boyo. Chapo, chapo. Amandasi na kadhalika. Esuguku yabe. Onye na echumbi genda omanyete totonyoreti. Tatekire Christmas togoyi totekire. Esuguku yaise. Ande atosarire kango konya. Esuguku yabeire. Esuguku yabeire. Waa, mosubati. Okay, Okion. Merry Christmas. Merry Yeah. Christmas. Happy New Year. Happy New Year teraika. Happy New Year 2020. Toraitacha. Yeah. Toraitacha. Christmas ko giaikire giakabwatanire buna Happy New Year. Naki baba. Mbuya ore iga. Ah, ng'aki okendete iga. Okende naende oroche buna embura ekonyagotu, naende oroche ase ore na echera are bono. Yaani Nabo biakabeire. oche go- go- gotenya ebiteni iga. Iga chinko nonya nkotobwate. Okobwatereri, okobwatereri kokorwa inse, riria ogwaka ekebiriti omanyete tokobeka amambara iga tagwoka. Gaki chinko echi chitwereire gaki baba. Orokoro noru omo, orokoro noru omo oro oruomete. Togontebia onye ne chinko chigosumbuete oche iga aria chinko mbwate chinko irongo chinyinge ango nkoe. Yaya chimbu chingo nimbwate, tomanyeti ntobwate emete roche maate? Oo. Eeh, nimbwate chingo. Eh. Eeh. Bono echi nchirosi chichabati bori echi? Chichabati, Eh. sukuma nere na korwa mogondo, tete gokaranga Ah. echi mbwango. Orie esuguma egesuguku igoro, gesare nachi gosari bono obwate. Naki rende ngokora dada. Kwani etwakure ekenyoro ekegima? Esuguma. Omogaka one gakare echela bono, moche mwagete kogenda komorusia. Karatigana amang'ana y'omoibi oria. Omoibi. Gose ore ngese iga ibe engoko bono im- mbosare ime, mbosare ime. Eki ngeri gokwala omoroke omoibi, kwaigure? Onye ndiria atarenge guilty, ango tabwatokire. Motigane, tiga abe Oria- ero, inche ngenda komoyia onye mwasiri kwenda komoyia. Eh, bono onye nakwana bobe ng'abere inche ting'echeti ase Togokwana obobe. bobe. In fact neba mwang'ibera gesare. Twakoibera nchera mo. Mwang'ibera na bochaberi. Bochaberi chibe, naende kwansa nkwanya gocha obe ngotebi ng'a chibesiri bochaberi akaira, akaria emuma iga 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 akaria emuma pi akandiera ntang'eti nonya na eshiringi, akagenda na chionsi, tang'eti nonya. Inche bono nateba iga, Ase engencho Yeso aiboirwe ime yane, ebinto bionsi pi abanto bangoseire nebire pi. Eye ne Christmas, takeri tori Okoragenda nomorembe. kwansa bochaberi arakoa chibesa ekrismasi, sawa aye bono, sawa. Gese nacha ni- ninyore akandasi kayire iga nong'a ng'akere omonwe iga nchiere gochia. Riori nduga obokima toragere amandasi nabo togocha korosia etariki eyemo. Gaki ne rimusu eri richire rie chichabati igo obokima mbosoe ne esuguma gaki Inche gesare rinare gaki. nanarire ni bono korwa abanto bachagete gotiokia igoro, na rero 25 nanarire. Ekanisa nabo tokoenda tosabe Nyasaye atokonye naintwe rituko erimo totiokie. Eeh. Nki nki bono eki igo toikorosia mandasi? Yaya. Nki ekebe? Bono nkorosia inde inche bweka, gose oro taiyo, ng'a okongorera nonya na obosie gaki okio one. Ng'ai ngorusia nonya na amaguta, noche buna ebinto bikinete iga rigori gochia igoro gochia igoro gochia. Ng'ai ngocha ngai ngochakerwa gaki okiondo, tiga aye ndie esukuma nero yatoka bono iga, naende esukuma eyio minus amafuta, etunguo nanyora mbeke iga ndagere ndare. Yaani iga kende nkeria. Esukuma nero na obokima. Aye omwana oyo gaki ore omuya mono komenya bobe igo. Eh, Timenyeti bobe. Ah, Ning'ancheranete naende naki tiga- nairanerete. Omanyete naki nairanerete gocha bwone, ning'anchete bwone, tiga aye bono omenye Eh, chire eh, ogwancha korokwo nabo ogwancha lakini omanyete nabo ogwancha omonto amaiso ange. Yaya, nimwanchete ase Eh, oranyore. okomwancha nomwanchete. Nonya inche nisigete osoro by the way, Mbuya mono, mwanchete mbuya mono. bobe. Eh. Lakini ebinto biria biangire iga Nyasaye akanire tokobetereria. Inki ki buna kereki kiangire bono? Bono obomenyo bwao igaa oroche mbore bw'omogoko Gaki, gaki. kwaigwa nachire bogo nagotebirie nimbwate obokong'u. Gese ninche Gose naye nachire gwachire bwoo. bwone. Bono keri gwacha kwanyora mwane, eki nakio okoria kwaigure? Onye totageti ogoteba naki, ogwekora nonye ng'a noigotete, ogende, tobase Inche gokwa. gaki tindi mang'ana mabe, Omanyete nonya ekero twagachire ekerisi nyabururu, amang'ana y'esuguku twagatebiwa ng'a naki, keria obwate egeke, sanga nejirani yago. Nki obwate bono egeke? Aye nki kwarosirie bwoka? Nyomba ende ore nyomba. Nki arosirie? Abatamanyeti korosia chabati, ekio nakio egento giansumbua kidogo. Egento gia kabere, mbono natagete koenda, Ngende rituko rogoro mogorere obosie, ngore namafuta, nere mokobere gochia moino. Lakini ase engencho enkoro yankunire naende ase engencho ngosigete, naende osoro akare ime, tari ase obobe, tari ng'a nagochaya, nabo tokoenda aya, ngore amasie abere moirere moino naye nkogorere obe omogekore naye bweka ore, naye nocha orosie echabati. Nyasaye nabo agonsesenie. Erio okongorera obosie, nkogorere boka amafuta, timbwati bosie, obosie obwo mboiyo, amafuta taiyo. Bono amafuta tingokogorera aya amake, nimbwate chibesa. Amake ngorosia are amandasi okione. Eh, bono nabo tokogora aria aratoke. Kogicha nche etani siringi mia ine. Mabu Nyasaye ne obuya rero gwa korwa orwa eshera naende naye omanyete okione kwabeire obuya sana Inche omanye. nagotebi iga, korwa ng'abere omwana oria one iga nkamanya ng'a Okamanya omwana noyo, abaraki Eh. nekemene ngwamanyete ng'a omwana noyo. omwana oria namanyete ng'a noyo one. Lakini ase nare Nyasaye agocha ogokuna iga, kwainyora nonya ebinto otakeire gokora ebinto ase eng'encho endonge. Mbuya mono Nyasae magaki okionde onchokire. Nabo ore nose ore nere noonchoke manya abe omuya. Bono. Manya aye orore kagocha. Ntokoenda rende toyie obosie iga. Naye nari- Tinkarabeka naende ebikoroto gose togende igo. Bono ebikoroto rimieri, naende ong'e gochafua ebikoroto bono Naende ng'iche surely. gosibia. Naende ong'e kogora chisabuni. Toragende aye igo. Ndabekera chingicho gochia. Eh, beka ebiteni magega abwo. Yaya. Ocha- Chibere. Igo bono naye egasi tobwate. Riko riko mbwango bono egasi nki ngokorera gaki Aye egasi mbwango. Toragenda Nchomanyete buna mo- bono rogoro aria intwe chikoni twatigete gotumia kare. Osoro Egento na egasi nachagore ogokuna iga, giaguta ng'a gwakora. Ebituma nkore chimanye tosimete biabeire iga ntoche togore ebinto ebi Inche bionsi toragenda. lakini gose togotara iga nomanyete inche moka omonyene totakeiri gokuna igo. Bono no inche tari ng'a na- nagokuna ase obobe. Eh, Inche eh, na- ah togotara Okay, iga. totang- tang'ana rende ontang'ani, nari ngokorigereria korwa magega. Eh, tari ng'a ase obobe Nyasae, tokoba omwoba ebinto mbio ontigere ontigere agatigera onde. Abwo nabagusii bakwanete bono abariri barenge.